Көньяк Уралдың алтын бишеге, Олы Иек буйдары. Күгәрсен районы тип, бынан 70 ел гына әүвәл атала башлаган был төбәк. Меңәр ел буе бында башкорт ырулары дөнья көткән. Бөрьян ыруы Олы Иектең уң як ярын биләгән, ә һул ярында Кыпсактар. Халыктар һәм дәүләттәр оешкан, диндәр һәм йолалар кушылган был ерләрдә 1000 ел үтһә лә даны һүнмәгән, шаны тынмаган Бәндәбикә исеме яшәй. Мәхсүд авылы янындагы уба өстендә Бәндәбикә кәшәнәһе яки мавзолей 1967 елларга хәтлем курган астына күмелеп һакланган. Курганды уратып ырудаштары зыярат кылган. Бәлки ошо каберлектең илаһи шомлыгы кәшәнәне 1000 ел буе һаклагандыр. Динһез Совет власының сәскә аткан осырында Бәндәбикәнең һөяктәре кәшәнәнән умырылып кайдалыр оҙатыла. Көньяк Уралдың баһалап бөткөһөҙ археологик ҡомартҡыһы эҙһеҙ юғала. Асылған кәшәнә талана, уның туҙҙырылған ҡалдыҡтарын тимер ҡалай менән көпләп ҡаплап ҡуйыуға көскә ирешәләр. Район етәкселеге кәшәнәне уратып махсус һандыҡ ҡорам төҙөргә ҡарар итә. Бәлки тиҙҙән кәшәнә яңынан тергеҙелер. Тик 1000 ел буе ил хәтеренән сыҡмаған, ил теленән төшмәгән Бәндәбикәнең һөйәктәре ҡасан кире ҡайтарылыр? Быны бер кем дә әйтә алмай. Олы Иек буйҙары, оло шәхестәр тыуған ғәжәйеп төбәк. Башҡортостан тарихында боролош яһарҙай көс биргән ер, аҡыл һәм рух көсө. Күгәрсен районы халҡы быйыл көҙ тыуған районының 70 йыллығын билдәләне. Район хакимияты башлығы Мирхәт Ҡаҙарғолов байрамдың хөрмәтле ҡунаҡтарын, хөкүмәт ағзаларын, элекке етәкселәрҙе, ғалимдарҙы, яҙыусыларҙы түргә саҡырҙы. Улар араһында Башҡортостан дәүләт йыйылышы ҡоролтайҙың Вәкилдәр палатаһы рәйесе урынбаҫары Венер Аҙнағолов, ҡоролтай депутаты, Башинформ акционерҙар ойошмаһы етәксеһе Салауат Ғайсин, дәүләт йыйылышы ҡоролтайҙың бүлек мөдире Фаиҡ Ваһапов, академиктар Ғәли Сәйетбатталов, Марат Зәйнуллин, профессор Марат Ҡолшарипов һәм башҡа исемдәре илдә билдәле яҡташтар бар. Бындай тантаналы осрашыуҙарҙа тыуған яҡ тарихы һөйләнә, хеҙмәт кешеләре һүҙ ала, батырҙары хәтергә төшә. Боронғо Ҡыҙыл мәсет бөтә башҡорт күтәрелештәрендә яуға сапҡан ир-егеттәрҙең йыйылыр урыны булған. Ҡыҙыл мәсет аша Пугачев үткән. Француз яуынан Олы Иек буйы егеттәре көмөш миҙал тағып батыр исеме алып ҡайтҡан. 17-19 быуатта батша хөкүмәте ҡарары менән Башҡортостанға Олы Иек буйына бик күп халыҡтар күсеп ултыра. Уларҙың һаны хатта ерле халыҡтың һанына етә яҙа. 20 быуат башы, граждандар һуғышы дәүере, Олы Иекте арҡыры буй кисеп, Зәки Вәлиди ғәскәре, Муса Мортазин атлылары үткән был ерҙән. Халыҡтың һөйөклө шағире Шәйхзада Бабич оранын тыңлаған Олы Иек. Сәйетҡол ауылында Зәки Вәлиди армияһының штабы урынлашҡан йортта бөгөн урта мәктәп. Азатлыҡҡа ынтылыуы өсөн бик күп ҡорбандар менән түләй Олы Иек буйы халҡы. Граждандар һуғышы ҡойоно ил яҙмышын ҡайғыртырҙай аҡылы һәм маһирлығы булған яңы шәхестәрҙе тарих майҙанына сығара. Олы юл буйлап Мәләүездән Иҫанғолға барып еткәнсе тиерлек һуҙыла Күгәрсен районы ерҙәре. Район ҡапҡаһына иң яҡыны Хоҙайбирҙин ауылы. Беренсе большевик революционер, 21-23 йылдарҙа Башҡортостандың Үҙәк башҡарма комитеты рәйесе Шәһит Хоҙайбирҙиндың туған ере. Күренекле дәүләт эшмәкәре, граждандар һуғышы геройы Шәһит Хоҙайбирҙин иң ауыр, ҡатмарлы осраҡтарҙа ла башҡорт халҡы мәнфәғәтен, илдең һәм телдең киләсәген уйлап эш иткән оҫта етәксе була. Шуғалыр ҙа бөгөн Башҡортостан журналистары өсөн иң юғары хөкүмәт премияһы Шәһит Хоҙайбирҙин исемендә.
Bizden rayon tabiatı menen pek kırıs tabiatlı rayon. Kuruluk bizim rayonda bir vaktala süsletip ütmeyi. Şurayı buluğa karamastan bizim rayon halkı şol isepten yaşlar elik-elikten okuğa, mağrifetke ıntılgan. Mana şu tabiat şartı bir yaktan ulardı fizik yaktan sınıktırgan. Okuda kişinin fizik yaktan, şulay moral yaktan sınıkkan buluğu bik mühim. Bir kişi la özün prezident etip takdim etilmeye, halim etip takdim etilmeye, yazı etip takdim etilmeye. Ular özlerinin akıl heletligi menen, başka kişilik sıfatları menen avtoritet yağlap şul beyiklikке yeteler. Şuğa göre men bunda bir indeyde ısraklılık hizmeyim. Mana bizim rayon özünün ana şul tabiatın kırıslığına kuramastan belekeyden işlep üse, turmuştun kadrin bile, okudun, bilimdin kadrin bile. Şuğa ular yaştan yabışıp yatalar. Ana şul ulardı bu sıfat ömür boyunu ulardı uzata keler. Улы Ийик буйында кайнаган кискен тарихи вакыйгалар хакында Башкортостандың халык язучысы Зәйнәп Биишева яктыга трилогияһы аша бөтә дөньяга бәян итте. Язучының Туйымбәт авылында төзелгән йорт музее хөрмәтле якташларына тәрәм ихтирам билгеһе. Зәйнәп Биишева бәндәбикә рухы менән яшәгән, иҗат иткән олы шәхесебез. Тел белгечләре һәм мәгърифәтчеләр булып танылган Биишевтар, Азаматовтар, Улы Ийик буе кешеләре. Улы Ийик буйлары ватан өсөн изге яуга киткән батырдар төяге. Күгәрсен районында 9 Советтар Союзы герое, Бөек Ватан сугышы яугирлары тууып үткән. 3 кеше социалистик хезмәт герое исемен алган. Күгәрсен илһөярләре һәм уңгандары Мәләвез, Салават, Күмертау, Стәрлетамак калаларын күтәрүгә үз көчләрен, белемнәрен һәм һаулыгын биргән. Әмма ләкин мәгърифәтчелек, аң белемгә ынтылу Улы Ийик һуын искән халык өсөн борын-борындан зарури, бөтен менән алга куелган теләк. Улар Каронһарай, Каргалы, Троицк мәдрәсәләрендә белем эзләгән. Заманында Күгәрсен районының Сапык авылы мәдрәсәһенән Галләм хәзрәт зур абруй казанган. Моракта Көньяк Уралдагы тәүге уку йортларының береһе педагогия училищеһы эшләй һәм бик күп балаларның күзен аса. Борын-борындан безнең район интеллектуаль яктан бик югары үсешкә булган. Шуңа күрә ана шул күсә килешлек без хәзер дә күрәбез. Хәзер дә үзебезнең районда укырга, белем алырга тырышучылар һәм һәләтле шәхесләр бик күп. Әйтәйек, менә без бүген шуны әйтә алам мин. Тик Башкорт дәүләт университетының төрле факультетларына гына безнең райондан 30-дан ашу абитуриент студент булып китте. Бұл һөйләй шул хакта без һәр вакыт рухи тормышка, һәр вакыт халыктың рухын үстерүгә әһәмият биреп яшәйбез. Шуңа күрә мин
үземнең районның дан сыккан кешеләрнең тарихын өйрәнәм, улар турында язарга тырышам. Һәм иң мөһиме шунда шәхесләр елдан-ел арта бара. Күгәрсен районы Ишбирде авылында яшәгән Шәмигөл хәлфәне кешеләр бүген дә олы ихтирам менән искә ала. Шәмигөл хәлфә якты шәхес, халык табибы, якташтарына якты киләсәк юраган әүлия. Ысынлап та 70-90 елдар олы Иек буенда олы күтәрелештәр усыры. Күгәрсен районының Тәвәкән авылында туып үскән Рәхимов Мортаза Гобәйдулла улы Башкортстан хөкүмәте башлыгы һәм Башкортстан Республикаһы президенты булып һайланды. Гүя халык өсөн иң яуаплы хәл иткес мәлдәрдә Ходай үзе олы Иек буе шәхестәрен алга сыгара. Көньяк Уралдагы тыныслык, татулык өсөн ян алышкан Бәндәбикә, Башкортстанның тәүге дәүләте өсөн көрәшкән шәһид Худайбердин, башкорт теленең илаһи моңын яңгыраткан Зәйнәп Биишева һәм башкорт халкының да Уралдагы башка халыктар белән тиң яшәргә хакы, хокугы, дәрте, дарманы булуын исбатлаган Мортаза Рәхимов. Олы Иек алкынып алга ага. Район итәкчесе булып Венер Азнагылов эшләгән дәвердә Күгәрсен районы халкы тормышы күзгә күренеп үзгәрде. Яңа мәчетләр, мәктәпләр төзелде, яңа күперләр салынды, авылларга газ үтте, юллар һузылды. Бигрәк тә халык үзе икән игенде үзе тартып ашарлык ысын зур тирмәннәр корылды. Үзе малы биргән ризыкты үзе эйеү, үз асыл шишмәләренең һавын эсеү, ягъни үз yerендә yetiştirilгән байлыкка үзе хуҗа булу мөмкинлекләрен дә күрде халык. Районда ысынлап та бик матур кешеләр яшәй. Аларның күңеле бик саф дип уйлайм мин. Һәр килгән кеше безнең районга менә ошо хәдәтте әйтеп китә. Сезнең халкыгыз, ошо Күгәрсен районының халкы, бүтән районнар халкына караганда ничектер аерылып тора дип. Үзенең искерһезлеге менән, үзенең кешегә яхшы якты мөнәсәбәте менән. Менә шулай мин ошо халыкты бик яратам. Ошо халык белән бик күп ел эшләргә туры килде. Миңа бу халык бик кадерле. Олы шәхестәр үстергән, олы Иек буйларында көн иткән Күгәрсендәр туган Башкортстаныбыз мәгърифәтле һәм мәдәниятле, туган телле һәм туган моңлы, үз байлыгына, үз язмышына үзе хуҗа булһын дип, киләсәктә лә тырышасак.